This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. Y ahora, el número uno Noticias Odessa Bacano. STL, Dateline Zamboanga. Buenas, queridos vivientes de ciudad. Yo soy JB Francisco y este es la special presentation del Dateline Zamboanga para el fin del año 2016. Sabi ustedes cuánto hora lang ay llega ya el siguiente año 2017. Tiempo di aton para aquí na Dateline Zamboanga ay tenegane que habla sila repasa el mga suceso del año 2016 donde alegre kita kay por causa el quien junto kanaton este día mga vivientes de Ciudad Zamboanga amo aquellos mga quien habla pa sila talina frontera para saka rikuhi i ahunta. Ah, bertu saka rikuhi ahunta notisya para dali lang kanaton mga vivientes zamboangueño kay komutabla gani kita el Dateline Zamboanga habla sila hindi takeda kompleto si ustedes dayon ay dormia. Kay tiene te espera kat kun el Dateline Zamboanga airing alas 9 del noche para sabi lang si cosa más reciente suceso del día. Alegre kita kay por causa estos mga reporters quien dispuesto para dali kanaton ang mga notisya, amo quien ay relata kanaton si cosa-cosa mga istorya kay pwede sila rikuhi dentro el año. Antes de todo, quiero kita habla buenas noches kuna di aton mga amigos y amigas, mga bonita y guapito. Habla sila este reporter del Dateline Zamboanga. Una-una, aquí conmigo na costao amo el quien ta cubrí con el frontera este política y también allí na di aton City Hall si Marifi Tamayo. Mari, buenas noches contigo. Sí, buenas noches también contigo, JB, no, y con el di aton mag-abla kita followers na GBPI TV11, especially na Dateline Zamboanga. Mga bisino, sabi ustedes, el quien ta cubrí na mando policía regional y local y cuantos mga, habla pa sila, national support units del PNP, lo mismo. Este tanda tan este na kwan, tanda tamen este na combate. Kay por causa ta cubri ele allí na Western Mindanao Command, side by side pirmitan kun el mga soldado. Si Albert Luna. Bert, buenas contigo. Sí, buenos días, buenas noches contigo, JV, and buenas noches también con el de mga vivientes. Claro kat kay kanso ya ka to Bert, pero jalo lang. Ansina ngayon. Y aquel persona quien ta cubri na mga asuntos tiene que hacer con el gobierno nacional. No kilaya ba tablagan ni kita balansyaw manese el suporta del national government taki por medio del mga regional offices y cuantos del mga government institution mga bisinos el que taki kanaton. Y ese no hay magat otro amol de aton amiga si Crisel Almonia. Chris, buenas noches contigo. Sí, buenas noches a JV y buenas noches también con di aton mga viewers de la Dateline Zamboanga. Un pregunta lang, antes kita de principial de aton repaso. Cosa ustedes ta sinti kay como doon un rato lang yakabay ka el año, no? Si Crisel una. Sí, amo ganito bien, habla kita bien correga del hora, donde cuando lang kita ya hace encuentro con el año 2016 y ahora time ya también to say goodbye, iman encuentro con el 2017. Albert. Sabi to Jave, no, takida corto el tiempo kada vez tasali kita na casa para man-field. Sí. Hindi to ta sinti mas el tiempo, ta saka to el noticia durante el aga, arregla con ese, rikuhi kita con ese, y ahunta con ese durante el mediodía, y también scribi con ese, como no hay lang, dol minuto lang el ora ka natin, por eso bien core kayo. Y bonito también el pasada de aton so far. De verasan. Hable contigo maskin pa que modo, tabla sila, el andanza del pueblo de Zamboanga, hendegat queda en buena mente, si no hay el quien ta encabeza con ese. Quiere decir, una-una, el focus de aton, el de aton repaso, mga vecinos, esta noche. Sabi daw kita, el asunto y mga programa, actividades que sucede allí na seat of government de Ciudad de Zamboanga, que es el City Hall. El quien ta cubri con ese amol de aton amiga si Marifi Tamayo. Mari, Nadito cubrida allí na City Hall. So far, cosa ba tu puede nota que ya puede ba tener cambio allí or ya puede ba mejorar el servicio or qué manera tú ta puede mirar durante el año 2016? As early as now, Jay, hindi pa kita pwede abla kay yache niya gayot abla kita 100% cambio, no? Pero talya si Aura like el sakada del business permit, el abla kita renewal del business permit, tan push el city government for abla kita kal boss or business one-stop shop. O donde asa sila mas corto con el proceso. So I think uno sa del mag-aabla kita ko sa mejoramiento pwede man expect el vivientes del Ciudad de Zamboanga by 2017 kay January prinsipya man sila man rin yung pati sa ka mga business permit. Amo Yung gate. mga pa, pati el uno pa JL abla kita aquel deseo del alcaldesa María Isabel Climaco Salazar para limpia con el abla kita mga empleyado del city government like el na droga, kaya ni sila el mandatory random drug test for the first time. So I think uno se del mga ano. Pero sabi ustedes mga vecinos, quiere lang yung se acorda kay este año 2016, nuevo liderato que asinta allí na City Hall. Más del asunto, programa y actividades allí na City Hall desde el report del Diaton amiga si Marifi Tamayo. Dentro de este año 2016, cuando uno tiene mandato con todo el mga empleyado del gobierno local para mandaman mandatory drug test. Un ejecutivo orden el llaman issue la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar que taderigi con mga empleyado del gobierno local para pasabajo na mandatory random drug test. Asegún con la alcaldesa, un manera este para darle mira que te soporta el gobierno local con el campaña contra droga prohibido de la administración del presidente Rodrigo Duterte. Junio 30 este año, cuando ya empezó a conducir la oficina de salud que encabeza el City Health Officer Dr. Rodel Agbulos con el mandatory random drug test. Alya con este hace na City Hall, apenas lang acaba el juramiento del mga nuevo elegido oficiales del ciudad. Una somete su cuerpo a la alcaldesa na drug test y man challenge pa este con otro mga empleyado quien talla aquel hora para mandaya también man drug test. Mucho el que responde na llamada del alcaldesa. Siyempre, negativo el resulta del alcaldesa. Más de 2,000 mga empleyado el que debe pasar na mandatory random drug test y hasta del octubre 24 este año, total de 1,967 mga empleyado ya, él ya puede cumplir con este orden del alcaldesa. 9 mga empleyado el que ya sale positivo el resulta na initial random drug test. Ya imbya si Agbulos con este para na Departamento de Salud na Manila para pone bajo na confirmatory drug test. Na 9, 4 el sale positivo el resulta na confirmatory drug test. Asegún con el City Legal Officer Attorney Jesus Carbon, ay pone sila bajo na investigasyon con este mga empleyado. Yaman na según kanila explica si por qué entra sila en este clase de bisyo. Y si hindi según aceptable el de estos mga explanasyon, tiene que planta sila el propio cargo contra con estos mga empleyado. Pero asegún con Carbon, tiene de estos mga empleyado, el voluntariamente yaman resign yana di ila trabajo antes pa man prinsipya investiga kanila. A mediante con este, ta esta pa siyempre silencio hasta ahora el City Hall si quien estos mga empleyado. ¿Quién ba también puede olvidar con el silver medalist Olympian Hidilyn Diaz? Con el grande honor que él lleva este na país, especialmente aquí na ciudad, ta asegura yo que no hay el quien puede olvidar con él. Agosto 7 este año, cuando cada parte si Diaz del delegación del Pilipinas na Rio Olympic. Yahuga si Diaz na juego de weightlifting na categoría de 53 kilogram y por suerte ya puede este mansungkit con el silver medal, después gana este con el acá segundo puesto contra condición mga kontraincante desde el otro nación. Este año lang otra vez ya puede mansungkit medalla na Olympic el un atleta de Pilipinas después el 20 año. Y ya tu papá que un zamboangueña el que puede hacer con este. Siyempre, por causa con este, ya prepara un Heroes Welcome el gobierno local para con Díaz. Agosto 11, cuando ya volve aquí na ciudad si Díaz. Na aeropuerto local lang pa, mucho ya el Kenya hace con este encuentro. Desde el aeropuerto local, llaman motorcade si Díaz na centro del pueblo. Y después el motorcade, llaman derecho al grupo para na City Hall, donde un programa, él ya prepara el gobierno local para con Díaz. Siyempre, alegre iyo kaya tiene iyo el oportunidad para cubrir con este bien especial ocasión y un grande honor también este para conmigo. Durante aquel día, ya mira yo pa que modo de caliente ya man welcome el mga Zamboangueños con Díaz. Pero aquel tiempo, hindi lang el local prensa el talla para cubrir con el ocasión. Talla también el mga prensa desde el Manila. Residente de barrio de Mampang si Diaz y en granda este na pobreza. Pero ya queda este instant millionaire por causa con el de su victoria durante el Rio Olympic. Fuera el millones de peso premio y mga cash incentives que recibe si Diaz, tiene pa el Kenya regala con él coche y house and lot que ya entrega ya con él de más reciente lang. Ya construir también si Diaz un training center na Mampang para con el mga weightlifter quien quiere man training. Y libre pa sila puede usar con el lugar. Ya queda también si Diaz inspiración del otro pa mga atleta quien quiere queda conocido na di ila kare cual event, especialmente na weightlifting. Octubre 24 este año, cuando llega aquí na ciudad el alcalde del municipio de Huikang na China, si Nong Rong, junto con di su mga konsehales y otro pa oficiales. Yan del grupo de Nong Rong aquí na ciudad para pirma un sisterhood agreement con el gobierno local. Siguiendo con este firma del Sisterhood Agreement, grande la esperanza de la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar que ahí puede este ayuda a mejorar con la economía del ciudad. Así con la alcaldesa, ahí puede este abrir mucho más oportunidad con el ciudad de Zamboanga, especialmente en la trade and industry. ¿Cuántos lang este na mucho magapasara na gobyerno lokal kaya puede cubrir el GBPI TV 11 na entero año de 2016? ¿Cuántos días siya lang? Ay terminaya este año y ay asía kita encuentro con el año 2017. Aseguraw iyo kay mucho pa mga suceso, positibo man o negatibo, el que ay confronta el gobierno lokal na siguiente año. Y no ustedes apliji, por causa que el GBPI TV 11 ay continúa cubrir con este mga suceso, a ver para poder también kami continúa informar con ustedes envuelto el interés del gobierno lokal. Para na year-end report na law del gobyerno lokal, junto con Edward Borgoña, Marifi Tamayo. Muchas gracias contigo, Mari. De verasan, tabla kita mga suceso dentro na City Hall que pwede kita habla honor kay ba kanaton, although tiene kita cuantos del mga asunto que ta sucede allí, pero el bonito allí kay por causa el nombre de ciudad de subiba, 'di ba? Cosa did you take allá na kwan di Mari? Sabi to no uno gane el si Hidilyn Diaz. Si. Before, since abla kita college pa lang iyo, maski mira kita national news, desde keda yo reporter, dol pirmi lang gad basta Zamboanga, pirmi negative. Si. So, este año, con el cosa gani iya pasa na syudad, mga buen cosas, mga buen noticia, pwede ka abla kay pwede kita mira na national todo positive ya dol bonito ya abla kita mas tan attract or ta saka kita atensyon del Pilipinas, entire Philippines, del mga otro nasyon, hindi por causa ng mga negative issues but because ng mga positive mga noticias. Okay, Albert. El Di mio, covering police, no, I really appreciated, at apreciado mucho el effort del gobyerno lokal na limpieza kontra droga at mga users na mismo law del mga este empleyado. Kaya sabi man kita, ken aquellos mga sintaw na posisyon ng gobyerno debe servir como role model. Y yakida model el di aton gobyerno lokal na limpieza kontra droga na entero ciudad de Zamboanga. De verasan ese. Sabe ustedes, mga vecinos, cuando ya cambió el liderato del Malacañang, el programa contra droga amo el primer cosa que rimpuja el presidente Rodrigo Duterte. Y na ciudad de Zamboanga, no hay también habla kita queda de how. Kaya por causa dentro de este año, mismo mga cabinet secretaries, él ya tiene tiempo para visitar con el pueblo de Zamboanga y llevar el programa de ila para con el mga vivientes y cuantos agencias de gobierno y también comunidad barangay el que puede beneficiar. Más de ese sabe kita historia, repaso desde el diferentes gobierno regional aquí en el pueblo de Zamboanga junto con Crisel Almonía. Na objeto mas intensificar maga programa del nuevo administración cuantos maga cabinet secretary y alto oficiales del maga agencia y endereza personalmente na ciudad de Zamboanga. Del fecha 12 na mes de septiembre, ya tiene oportunidad el mga pescador y mga sembrador de agar-agar llevan na atención del Departamento de Agricultura Oficina Central di la mga concern y mga necesidades. Este después mismo el secretario del Departamento de Agricultura Emmanuel Manny Piñol, el mismo quien ya anda na syudad. Aquí na covered court del Barangay Culyanan, yanderesa si Piñol llevando mga asistensya para con mga pescador y sembrador. Valor de 10.67 milyon de pesos Agri-Fishery Assistance ella dale, que ta incluye 50 unit de fiberglass bancas, seaweed farm input materials y post-harvest equipments. Puera con este dale también el Departamento de Agricultura asistencia con mga sembrador bajo na industria de palay, mais y goma. Incluido na mga asistensya y entrega si Piñol, amo el mga hybrid rice y corn seeds, semilla de goma, pump irrigation sets y otros pa. So today, I am directing the Department of Agriculture Director for Region 9 to take a look at the Balinsungay area. We will give them water pumps. Water pumps para makapag-irrigate na kagad next planting season, makapag-irrigate na. Give them the water pumps that they need at a ratio of one water pump per 5 hectares. Target según del Duterte administration, ayuda con el 2 millón mga pescador y sembrador na entero país. Fuera con este, ya visita también si Piñol na provincia de Basilan para mirar mejoras que la solve el problema de cocolisap infestation. Ya dirige según el presidente Duterte con Piñol para ayudar a salvar con el 2.2 billones de pesos industria de coco na mencionado provincia. Octubre 7, el Departamento de Negosyo y Industria o DTI ya conducí con el negocio consumer at iba pa, incluido na actividad ang Zamboanga Peninsula Exposition. Montón de mga micro, small and medium entrepreneurs desde na otro región y cuantos parte del Mindanao, ella presenta con dila mga produkto. Principiando na mga processed foods, mga bag, muebles y otros mga produkto, ya produce a diferentes mga tribo na mencionado actividad. Huésped de honor el mismo Undersecretary Zenaida Maglaya y el Undersecretary del DTI Consumer Protection Group, Teodoro Pascua. Y reitera si Maglaya la importancia de mga MSME na ekonomiya del región, un buen lugar según el Zampex donde puede introducir con mga produkto na world market. It just goes to show that our MSMEs really are hungry for information. They really want to learn more. Kay they want to really make their business grow, no? So this is a very good sign. Kay karon pod is the best opportunity for our micro, small and medium enterprises to really see what programs and services government can offer for our negosyante, no? Or those who want to go into business. Kay in 5 days, tanan man ni, learning sessions tanan. So it's not just one session or one training and then you go back and then you wait for another one. But here you have a long list already of activities, learning sessions that you can already participate in. Diferente actividades también como el Descuento Fair, lectures, inauguración del negocio center na EcoZone y otros pa ella conducí el DTI. Fuera con este llega también el DTI Secretary Ramon López na ciudad de Zamboanga para atender con el groundbreaking ceremony del Asian Halal Center na Zamboanga EcoZone. Fuera con este, ya inaugura también el mismo DTI Secretary con el Fabrication Laboratory o Fab Lab local na Zamboanga City State Polytechnic College. El Fab Lab un grande ayuda na mga MSME para hacer prototype y scale model del ila produkto. They contribute 99.6%, kaya nga 0.4 na lang yung large. They contribute 60% in terms of employment, but they only contribute 35% of value added, yung contribution nila sa ekonomiya. And if you look at the value added contribution, that equates to income. So you can imagine na marami sila, so bali maliit lang yung income na na-generate. Octubre 18, cuando conducí el TESDA Region 9 en consultación acerca de la TVET program. Na mencionó actividad, presente el director general Giling Mamonjong del TESDA. Durante un press conference junto con los miembros del prensa, y reitera si Mamonjong cuántos prioridad programa del nuevo administración. Uno ya aquí amo para intensificar mga programa ta konsentra na mga barangay. Quiere asegura el TESDA que el poder sila servir con mga vivientes base na cosa sila necesita y bajo na di ila capacidad. Incluido también na prioridad del gobierno amo para mira cosa debe programa implementar na mga conflict affected areas na rehiyon y Mindanao. En conexión na campaña del Duterte administration para terminar proliferación del droga prohibido. Tiene también preparado programa de entreno el TESDA entendido na mga drug surrenderies. Ang utos po ng Presidente, lahat ng surrenderies, opo, lahat ng surrenderies po ay bigyan ng skills training. That will happen after the rehabilitation. Di po ba? So hindi naman lahat ng nag-surrender ay nangangailangan talaga ng full rehabilitation kasi medyo hindi pa talagang kumagat sa kanilang pag-isip o katawan yung epekto ng droga. So nagkaroon na po ng mga skills training sa ating mga drug dependents sa ilang rehiyon, kagaya ng Region 12, nagkaroon na po sila, and I understand that Region 9 also, Region 11. Ya man challenge también el TESDA Director General con el público para avisa con él si tiene algún empleado del TESDA el envuelto na anomalía. El dale según el reward con el persona quien puede darle información acerca del asunto. Diciembre 2, cuando llega a la ciudad de Zamboanga el secretario de Turismo Wanda Tello. Él personalmente endereza na ciudad para darle miraquila de bonito y safe el ciudad. Tasuri si Tello con mga vivientes del ciudad para descubrir y hacer en grande con el mga tourist spots na ciudad. I would like to promote that destination, Santa Cruz as a destination, a new destination because of the pink sand. Nakausap ko na nga yung the one who's in charge, sabi ko to coordinate with us so we could help fund. May mga ibang stores yan na dapat ayusin. So there are some things na dapat dagdagan namin ayusin. Tutulungan namin through TIEZA. Según con Tello, el amenazo na seguridad de un lugar hindi debe quedar razón para hindi visita el mga turista. Fuera con este, ya tiene también oportunidad el secretario del Turismo visita con las islas de Santa Cruz. Después el visita na isla, y habla el secretario que él hace el esfuerzo para mejorar con el Tourism Destination ayuda del Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. El visita del mga oficiales na ciudad siguiendo el orden del presidente Duterte para asegurar que el programa y asistencia del gobierno el alcanza con aquellos poorest of the poor na ciudad y región. Anticipa según el año que viene que él continúa visita y endereza la ciudad mga oficiales del gobierno para alcanzar y el servicio na mga pobre vivientes. Junto con Russell Alaban, Crisel Almonia, Dateline Zamboanga. Sabi to, el cosa lang yung pwede nota. Primer cosa, mga ayuda que lleva kanato. Número uno, agriculture and fishery. Segundo, negosyo. Aka tres, livelihood opportunity. Aka cuatro, turismo. Nakibro ustedes, ese cuatro lang mga sector que puede mejorar. Grande ayuda ese for Zamboanga City, hindi ba, Marie? Ah, sí, correcto, Jay. No? Alegre gani kita kay este año, ben mucho maga oficial del Gobierno Nacional el visita na Zamboanga City. Y sabi kita, Jay, el Zamboanga City, el local government unit del Zamboanga City, bien manada plano. Pero tabla sila, hindi pwede hacer con ese solo-solo el ciudad de Zamboanga. Y bien importante el soporte del Gobierno Nacional. Por eso, bueno kaya beni sila aquí para personally mira si cosa mga proyekto pwede sila dali na Zamboanga City, si cosa mga suporta, el pwede sila man extend kanaton, especially Jay na fondo. Ang most De verasan, importante. Sabi to, yo ganeta pensa yo at that time ablayo baka Zamboanga City dol amarillo makita ko re at that time, di ba? Después ko ya el na liderato na Malacañang otro, but dol no hay ese queda ansina. No? Kay por causa estos mga cabinet secretaries del presidente, tabla sila di amon serbisyo kami. Irregardless of kung keno seri sa suporta, una vez tagi kami na pwesto, sirbi kami. Pero sabi ustedes mga bisinos, el mga buena noticia que sucede kanaton, alegre kita. Pero el siguiente repaso de noticia que puede kita uwi, dol poco triste kita, kay por causa dol tragedia se na vida del un persona, del un pamilya, el cosa sucede. Mas de ese, sabe kita el repaso del mga suceso allí na Bureau of Fire Protection junto con la historia de Crisel Almonia. Adentro este año, el ciudad de Zamboanga no hay queda librado na mga incidente de quema. Desde el mes de enero hasta mes de febrero, mayoría quema ya sucede amo mga bushfire por causa na tiempo de secas. Ya entra el mes de marzo, un quema ella ocurri na Hilltop Urban Puluyahan barrio de Pasonanca, onde cinco mga casa ella man umit na quema. Ya principia según el quema na casa de un tal Mimi Mangubat, maga alas 8 pasada del noche. Ya segunda también con este na mes de marzo, el un quema na barrio de Divisoria, donde 50 mga caserías, incluido el un furniture shop, ella destroza na quema. Y en Cansan aka 3 alarma antes declara fire out el magabumbero. El valor de destrozo y en Cansan a 2 millones de pesos. Na mes de abril yara na fuego el 10 magakasa na barrio de Talon-Talon. Este el aka segunda vez ya queda víctima de quema el maga residente na lugar. Sila también el Kenya queda víctima de quema durante el 2013 Zamboanga Siege. A según con maga residente, el quema principia na pogón del un casa. Enseguida se llaman kamang el fuego por causa de fuerte viento y siendo mayoría del maga casa hecho de light material. Mayo 16, man a las 5 del madrugada, cuando un quema ella despierta con el centro del pueblo. Valor de 15 millones de pesos, propiedad del Viva Cinema y un department store, ella destroza na quema local na calle Mayor Haldon, Barangay Zone 3. El maga mencionado edificio local lang mismo na costado del edificio ta dueña el Bureau of Fire Protection. Na investigación del mga bumbero, ya parece que el quema ya principia na Viva Cinema, iyaman kalayat asan aka 4 piso del Unisales Metro Zamboanga. Mes de junio, martes de noche cuando ya ocurri quema na barrio de Santa Catalina. Cerca 600 mga familia, el ya afecta na quema, y ya está temporariamente na covered court del Don James Elementary School. A según la Bureau of Fire Protection, más de 600 magakasa y estructura ella quema na lugar. Este deja 4.5 millones de pesos destrozo na propiedad. Ya alcanza na general alarm el incidente de quema, siendo de tormenta apacigua el bombero con el quema. Atrasado también ya llega el cuantos truck de bombero por causa na afretado tráfico paandada na lugar. Na aka 3/4 del año otro incidente de quema ya ocurrió mismo adentro del campus del un privado universidad. Totalmente quema el 66 años de edad gymnasium del Ateneo de Zamboanga University a las 7:30 del jueves aga. Fuera na daan gymnasium del universidad, yaman umi también el otro 3 edificio del universidad. A según con el presidente del ADSU, Father Karel San Juan, ya destroza na quema el Computer and Science Laboratory, University Band Office y School Canteen. Mientras yaman umi también el School Law Office, Library, Classroom y Faculty. Por causa na suceso, ya suspende por cuantos días el clase del college y senior high school. Mes de noviembre, otro incidente de quema ella ocurrió domingo de noche na Upper Calarian. Más o menos 100 mga familia, ella afecta na quema y temporariamente ya está na covered court del barangay. Enseguida se asistió el gobierno local por medio del CSWD, donde a darle comida y otras las cosas con mga víctima. Suma total de 900,000 el valor de destrozo en la propiedad por causa na quema. Este lang Disyembre 18 domingo tarde, 2 casa alin na kanelar el ya quema. Y a principio según el quema naka segundo piso del casa que ta dueña si Oscar Gonato. Durante el incidente, un bombero ella acudí después perder el suelo mientras traiga agua con el fuego. Y en Cansan a 45 minutos antes se puede apaciguar con el fuego. El valor de destrozo ya llega a 600,000 de pesos. Antes termina el año, otro incidente de quema ya ocurrió al Cariño Compound, Barangay Camino Nuevo. Diciembre 25, día de Pascua, a las 7:30 de la noche cuando ya quema el más de 100 maga cacerías. Y afectan a quema el más o menos 300 maga familia, mientras 5 ya irí y 1 ella morí después ataca con este na corazón. Más de 2 millones de pesos el valor na propiedad, ella sale destrozado na quema. Temporariamente ya está maga víctima de quema en frente del Barangay Hall na Camino Nuevo, mientras el otro en la escuela elementaria na Canelar Moret. Base en las records del Bureau of Fire Protection, desde el enero hasta diciembre este año, talía na 284 incidentes de quema ya ocurrió en la ciudad de Zamboanga, comparando del año pasado que talilang na 208 incidentes de quema. A según con el District Fire Marshal del BFP Fire Chief Inspector Clincha, subido el número del quema este año por causa del alto número del grass fire ya registra cuando experiencia el niño en ciudad de Zamboanga. Adentro este año, ya ocurrió 159 non-structural fire, donde 134 aquí amo el grass fire, mientras 125 incidentes de quema amo maga structural fire. Ya llegan a más de 73 millones el valor de destrozo na propiedad por causa na quema. Según Concha, base na DILA records, mayoría causa del quema tiene que hacer la problema electrical. Mostly are electrical in nature, no? Especially ng mga grande-grande like aquel alyan na Ateneo Fire, like the Dacon Fire, Interco Fire, puro sa electrical in nature, including mga small structures, mga residential structures, mostly are the fires came from electrical nature. Uno na maga problema que ta experiencia el maga bombero na tiempo de responde na quema amo el tráfico na ciudad. Por causa según asunto de tráfico, ta atrasa llega el maga bombero na lugar del quema. Kasi nisita kita man establish mga nuevo estasyon afuera del ciudad, substations, no? Kay tiene kayo grande consideration na traffic. Pero best thing yan lang ara, bueno yan lang ara, kay tiene kita mga substations outside of the city proper. Si tiene mga responde allá lejos, tiene yakin una anda. Kay si esperanza kita akin na diatong city proper lang, bien kuan kayo, bien congested el traffic, especially during akin mga peak hours, ita responde kita. Fuera con este, falta también según el número del personal del Bureau of Fire Protection y número del diila maga fire truck. Mas mejor según si tiene sila aumento jutay maga truck que el usa na responde, especialmente na mga lugar donde jutay el camino o pasada. Na número de maga personajes, ta anticipa según el BFP que él tiene sila aumento na año que viene. Además, tiene también ahora pending request el BFP para mejora con la communication o radio frequency. Si additional radios, nisita kita man enhance. Actually, tiyan yung pending request kun mayor for the use of the LGUs, tiyan sila uno standby radio that is being paid by the local government to telecom yearly. Ese kami tapidi retan request kun mayor to give us the authority to use that frequency para tiyan kami solo frequency or with other like the CDRMO and ken mga first responder gayot. Kasi LDR 2911 dol been exploited yakat by other though it is an official emergency number, amin frequency mucho yakin tausat amin. Según Concha, cada año ta conduci sila con el Fire Olympic que manera del burro para preparar al mismo tiempo con mga bombero responde na emergencia. Admitido el BFP que na 98 barrio del ciudad, solamente el barrio de Manikaan lang el activo ta participa na actividad. Ta sugiere el BFP con cada barangay para copiar semejantes esfuerzo y organiza di ila Barangay Fire Brigade. Este año tiempo de Pascua, solamente quema posible causa el megaluces de Pascua el cosa tabisha el BFP. Este siendo estrictamente ta continua implementa el gobierno local con el prohibición na vendida y uso de mga reventador. Según la BFP, el Firecracker Ban un grande ayuda para menorar el número del quema este año celebración de Pascua y Año Nuevo. Junto con Russell Alaban, Crisel Almonía, Dateline Zamboanga. I love BudgetWise because the stocks are organized and complete. I love BudgetWise because of the free parking space. And I feel so relaxed and very secured while shopping for budget items. I love BudgetWise because it is convenient and affordable. I love BudgetWise kasi di ila mga empleyado courteous and friendly. Don't you just love remembering when laughter was real? When having no care wasn't called careless? When you didn't know what silly looked like? And when a donut simply made your day? You know what? It still does. Because you can't outgrow your love for Dunkin' Donuts. Dunkin' Donuts Dream Deals Corcado Bundle. 6 classic donuts, 6 premium donuts for only 299 pesos. Also available Family Bundle. 3 classic donuts, 3 premium donuts, 25 munchkins. Promo runs from January 1 to January 31, 2017. Per DTI FTEB permit number 14922 series of 2016. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Feliz Navidad y un bondadoso año 2017 a todos. Este año ya se quita el deseo de un Batas y Romilda para crear el un pequeño mundo. Un mundo lleno de paz y amistad entre diferente nación y también diferencia creencia de mga vivientes. En calor del gobierno local de Ciudad de Zamboanga, junto con el mi familia, este es el alcalde Ben Climacota reza con el Niño Jesús, el Dios Emanuel, para esta Navidad vida junto con José y María, para que kita paz, amistad na entero mundo. Otra vez, feliz Navidad de nacimiento del Señor Jesús Emanuel na ustedes vida y también un bondadoso año 2017 a todos. Vaya con Dios. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are today's best music. Magic 95.5. Taki pa siyempre ustedes na Dateline Zamboanga el year-end 2016 presentation. Sabi ustedes, tamiridol cuánto ora lang gayod, ha? Apikia gayod el 2017. Pero, and then antes, durante el story del de aton amiga si Cristel Almonia, dolo mismo, Bert, ya pwede nota, dolo ya subil po el incidente de quema este 2016 comparando del año 2015, no? Después tabla de aton amigo ya si Fire Chief Inspector Clincha, el grass fire amo el bla pa sila manada suceso mga bisino. Sabi ustedes, durante kel bakasyon, de verasan bien sekas at kanaton, kay Berto abli contigo ese lang gani libasakan don del Tumaga, don del High School del Ateneo, cuando e quema si abla e rasa mangat kel, kay bien puerte también el viento. Oo. Bert, para contigo, kila ito tamira con el suceso for 2016? Well, nakimagani no, ya pwede kita mira antes como kwan como iya kada biktima del quema del año 2017, 2013 del Zamboanga Siege. Tormento para con el mga residentes vivientes kada biktima de ese quema. And uno del mga kwan aki, sabi tu el quema ta sucede na mga urban places como ese mga tabla kita mga lugar, ta prinsipya lang sina un lugar. El ta extraña lang yun porque hindi kita ta pwede dahil apasiguan na un lugar pa lang, na un casa pa lang. Kaya dahil mas temprano, apelo del Bureau of Fire, Chris, no, ya pwede naman mention si Fire Chief Inspector Clincha, porque hindi kita organisa di aton mismo fire brigade ng mga barangay para hindi mas agrava pa ang sitwasyon para kay taligal tiempo bien manada miles de pamilya ta sufri con el epekto que no hay preparación. De verasan se. Pero mga bisino, sabi ustedes, desde el bombero, este tiempo lara kita para ng Philippine National Police. Sabi ustedes, el police dole queda na frontera na kampanya kontra droga. Kay siyempre, del mga pasaw anyo, nota kita, suceso de kriminalidad, ta sucede, cuantos del mga petty crimes allí, ta sucede, pero del poco este 2016, como tablen delante, entra el liderato di Presidente Rodrigo Duterte, el puntería del programa de ila contra droga. Kay tabla presidente, el droga, amo se el, habla pa sila, el razón, porque el gente tabarial cabeza. El droga, amo razón porque tiene familia, ta quebra. Todo cosas que el root cause, mabisinos, droga. Y ya puede kita nota durante ese programa del PNP, hasta mga alto oficial, tiene hasta de barangay pa envuelto. Más de ese, sabi kita con el repasos del noticia desde el Philippine National Police junto con Albert Luna. Service, honor, and justice. To serve and protect. Crime solution and crime prevention. SLP kita ta pwede mira palabra ng mga estasyon del pulis na di ilang mga bihikulo inaotos mga opisina por causa este el mandato del Philippine National Police para kanaton mga sibilyan. El ahensya kita sirbi como amigo del komunidad. contra el kriminalidad y aselagas con el mga persona tiene mal intención na bienestar del ciudad de Zamboanga. Primer semana del enero 2016, ya queda alboroto el Philippine National Police bajo na opisina del Zamboanga City Police Office na programa el se llama One Time Big Time Operations del PNP na entero nasyon. Un programa taman target con el mga high value targets que envuelto mga negosyo de droga, gun running, terorismo y human trafficking. Bajo na mando este del ante City Director Senior Superintendent Angelito Casimiro y mas queda este alboroto cuando man junto el diferentes mga unit del PNP na kampanya na encabezamiento del antes commander del Zamboanga City Public Safety Company ta encabeza aquel tiempo si Police Superintendent Ariel Huesca. Diferentes grandor del mga sachet del shabu, mga armas, bala, explosiva, incluido mga targets el takay na mano del otoridad aquel tiempo. Enero 14, cuando subi na mas alto posisyon si Casimiro para na otro rehiyon y con él replaza si Police Superintendent Aura Police Senior Superintendent Luisito Magnaye, que recibi con el mandato para continua con el campaña desde el Regional Director del Police Regional Office 9, que en aquel tiempo si Police Chief Superintendent Miguel Antonio hasta replaza con él a mediado del año si Police Chief Superintendent Billy Beltran. Como uno del mga reporter ta kubri con el police, iyo ya puede nota con el bien agresibo campaña del police contra el mga high value targets di ila, especialmente el operación contra el droga, que bien famoso, el Barangay Recodo na asunto de droga aquel tiempo. Iyo personalmente ya puede mira que como normal lang na barrio del Recodo el mga drug parapernalias taman kalayat onde-onde, como basura taman junto. Y el mga lagasan del mga motorcycle cops siya pwede también kita mira kita man target aquellos mga taeskapa na di lang mga checkpoint operations ita parece que mga runners tambien gali de droga prohibido. El resulta, yalyan na el mga selda y mga impounding areas del Zamboanga City Police Office na sentro del pueblo y kada igualan estasyon. Llega el mes de mayo, cuando alborota el candidacía de aquel tiempo candidato para presidente Mayor Rodrigo Duterte. Ya queda bien famoso el su slogan y el palabra que pone fin con el criminal del sociedad amo el droga y con él declara ganador aquel tiempo del mayo. Primer día del presidente del julio 1, ya queda prioridad del PNP el guerra contra droga, especialmente cuando ya pone la posición del Chief PNP con su antes City Director de Davao PNP, Aura Police Director General Ronald Bato de la Rosa. Hasta sale na programa el Oplan Tokhang o Toktok Hangyo, Oplan Double Barrel, Oplan Double Barrel Alpha, y Oplan Taphang o el se llama Tapok Hangyo, y es el dale bien alto figura del mga surrenderers. El Tokhang un manera del PNP para bisita kada baryo, ipidi ko ng mga drug dependents o mga users man surrender, i descansa di ila mga malbisyo para hindi entra kalaboso o manipit na di ila mga operasyon, como el bypass operations. Na di ila operasyon na syudad kontra targets na bypass operation o war on drugs. No pwede asigun ibita que tiene mga suspetsaw el tamuri después imbisti estos na otoridad. We are unfortunate for the our area because out of this 473 police operations, 19 personalities were killed because of the their intentions to shoot it out with our police officers. At we have also 3 policemen who were wounded in our police operations. Just to show na here in Zamboanga City, we do not have extrajudicial killing. Yaman record el PNP na syudad desde tiempo del presidente Duterte del julio 1 hasta diciembre 20 con el surrenderers ya alcanza el de estos total na 9,998 persona mga self-proclaimed users y el total de 490 mga self-proclaimed pushers y el 393 mga bypass operation, 576 persona el arrestado y 19 el muerto na di la operasyon. A mediante de este, el Philippine National Police ya habla que no hay extrajudicial killings aquí na syudad. Lahat po ng police operations ng ating kapulisan, ito pong sinasabi ko na we have 473. Lahat po ng police operations ay meron po tayong mga kasamang member ng media. Na di ila Oplan Tapok Hangyo, total de 437 grupo el ya pwede sila bisita na entero syudad este palang mga tiempo. Siyempre na kada operasyon hindi pwede ibita kay hasta nalaw del PNP tat kaya tambien kasualidad. Pero yaman record el PNP tres persona irido na programa del War on Drugs aki na siyudad de Zamboanga. Na assessment del Philippine National Police por medio del de la campaña de droga. Mismo si Magnaye yabla que el total número del barrio na siyudad que 98 el afectado todo con este droga prohibido. Before, nakikita natin dyan yung mga yung barangay ng Recodo, dito sa may Baliwasan, area ng Arena Blanco. Oh. Pero ngayon, kagaya ng Recodo, eh, masasabi natin na malaki-laki na yung nabawasan kasi marami na tayong mga nahuhuli. And the law enforcers or any law enforcement agency can now visit and sabihin natin go to Recodo without sabihin natin na necessary forces. Na entero Rehiyon 9, total de 54.990 el mga surrenderers, pero 53 también el muerto na di la operasyon después que imbestiga nila. Por causa con el alto número del mga surrenderers que no hay sila anticipa. Ya puede mantres el PNP con el mga sources de droga na entero rehiyon, como na diagram ya hace pasa el Police Regional Office 9 na news team. Principiando na corrida de droga ng Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay y Ciudad de Zamboanga. Kaya asigun mayoría mga sources o personalidad envuelto aquí conocido ya ita esconde ya ahora na otoridad. Tiene también asigun con estos ya escapa ya para na otro rehiyon. Napakalaki na ang ipinagbago ng peace and order natin because of the campaign natin sa illegal na drugs. Ang nakita namin dito sa drug war natin, noong umpisa, ang dami nag-surrender. Yung mga hindi hardcore, yung mga napilitan lang na magtulak, yun ay madali na silang kwan. Sumuko, yung iba ay nahuli na. Yung kwan. Ang naiiwan na lamang ngayon talaga ay yung mga hardcore, mga armado, handang makipaglaban talaga. Kaya 53 na ang nahuli sa kanila, ang napapatay sa kanila. Ngayon, meron din tayong insidente ng mga drug pusher na nakikita na lang na napatay dyan sa mga kalye, sa kwan. Ito iniimbestigahan pa ngayon at inaalam natin kung sino yung mga pumatay dito sa kwan. Sapagkat we are not tolerating vigilantism dito sa Zamboanga Peninsula. Nung nag-imbestiga kami, karamihan nito ay mga magkakaribal na grupo, nag-aaway sa teritoryo. Ayan, sila-sila mismo. Nung kwan. Mga pushers na hindi nakapag-remit sa kani-kanilang mga kwan. Ayan yung mga kwan. Mga pinaghinalaan nila na nagsumbong sa kanila. Yan. Yan sila. Después este mga operasyon del Oplan Tokhang, tasali también ahora el nuevo programa del Oplan Double Barrel y Double Barrel Alpha. Este mga programa, taman target hindi lang mga small-time drug pushers, sino asa mga high-value targets del PNP kita aparece na programa del Oplan Tokhang. Amo sila aura taas sila gas. Na entero nasyon de Pilipinas, yaman record el PNP, con el más de 900,000 mga surrenderers, el ya promete hindi mas bira na bisyo. Pero asigun con el presidente Rodrigo Duterte, 4 milyon el afectado de droga na entero nasyon, y debe lang hindi descansa el kampanya adentro del 6 meses kaya promete él na su kampanya. El venedero año 2017 asigun el usa el otoridad para neutralizar con el cosa posible para hace descansa con el mayor del todo el clase de crimen, amo el droga. Junto con Mark Valenzuela, este si Albert Luna, Dateline Zamboanga. Kay Berto, si mira-mira lang kita Chris, no? El montón del droga que puede confiscar aquí kanato na ciudad y na región bien grande. So quiere decir, si ese habla pa sila montón de droga que puede ajuntar pulis, na imagina lang to cuánto persona quien el vida al destrozar por medio de ese, di ba? Sí, correct gani ito, no? Pero sabi to, eh, po también kita mira, no, el miles de mga surrenderies kanya rin di gani na otoridad. Na miles de mga drug surrenderies, pwede kita abla kay grande gayot el dila confianza ng daton authority. Sabi to, akel miles de mga drug surrenderies, amo akel el mga miles de mga vida kay pwede kita salva. Salva. Yes, correct. So, pwede kita mira, as low as 15 years old, mga menor de edad, Hindi kita pwede pensa que mga drug users ya gali. So, pwede kita habla que la campaña del nuevo administración bien effective gayot. Y ojalá na coming 2017, ela pwede este continua. Short lang, sa kay kun Mari, cosa DTU, cosa tu puede hablar con la historia del Philippine National Police. Tapos kita mira Jay Talia el esfuerzo para combate con el diferentes clases de mga kriminalidad. Kasi hindi lang droga el problema di aton. Sí. Mucho pa otro. Ya tiene ta crítica gani kel tiene grupo ta crítica gani Jay no cuando yan focus el gobierno na droga lang. What about the otro mga kriminalidad? Pero el PNP is on the right track. Sí. Agla kita no na di ila kampanya against illegal drug. Kasi onde bata prinsipyo todo mga krimen, Tupa. majority na droga. Droga. Sí, ojalá pwede sila man sustain con ese na 2017 in and in the abla kita kaming mga siguiente pa anyo. Pero aumenta lang yun, Mari. Iabla man to kay tiene otro mga krimen. De verasan ese. Bert, sabi yo, iabla contigo de aton city director kay no hay grande suceso de abducción, de kidnapping que sucede en Zamboanga City. So, un buen cosa que puede kita habla kay el autoridad di aton tali siyempre, di ba? So, amos el buen cosa mga vecinos. Pero este tiempo, dal poco interesante este, kay sabi ustedes, no sabi yo, alí ba na consejo del ciudad, ta reina pal amarillo patel colorado, no? Kilaya ba la andanza del di aton consejo? Aquel ba tiempo de debate di ila, aquel ba tiempo que dol chene allí dol papoki points kay por causa el TV11 ta cubri. Mga vecinos, más de ese, sabi kita repaso de noticia allí na Consejo de Ciudad junto con Marifi Tamayo. Mucho maga-asunto el que pone na centro del controversia con el Consejo Local del Zamboanga del magapasaw año. Pero dentro de este año 2016, ya continúa confronta el Consejo Local con el diferentes maga-asunto que afecta con el interés del magavivientes del Ciudad de Zamboanga. Na entero año que ta cubri el GBPI TV 11 na Consejo Local, tiene tres maga-asunto que ya pone con el institución na controversia, el ya puede sacar de mi atención. Uno ya aquí el asunto del plano de la administración de la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar por medio de la oficina del CDRRMO bajo con Dr. Elmir Apolinario para comprar un mobile medical van na cantidad de 38 millones de pesos para el uso de la oficina de salud. Y alborota este mucho na consejo local, siendo cuando ya propone el City Hall para comprar con este equipo, a tiempo también del periodo de elección. Y habla el antes concejal del Distrito 2, Percival Ramos, kay alegadamente overpriced de 20 millones de pesos el mencionado equipo. Un cosa que soporta el magauban concejal de Ramos bajo el partido Laban ng Demokratikong Pilipino. Pero no lang esta cada caliente discusión entre el magakonsehales del partido LDP y Partido Liberal adentro del Session Hall. Y usa también con este asunto el partido LDP na entablado contra con el Partido Liberal durante el mega campaign rally del grupo desde empieza el periodo de campaña del último semana del mes de marzo este año. Pero defensa del Partido Liberal, hindi overpriced el equipo que ta propone compra el CDRRMO. Pero no hay pa siyempre descansa alborota este asunto, más que acabaya la elección del mayo este año y ya proclama ya con el magaganador. Por causa con este, ta está pa siyempre hasta ahora pendiente el comprada del Mobile Medical Van. Bajo la administración del alcalde María Isabel Clímaco Salazar, cuando una tiene representante el Indigenous People na Consejo Local, y esta na persona de Ismael Musa. Pero quién man pensa que hay ponen también gale esta na controversia con el Consejo Local. Y empieza a alborotar este asunto cuando yaman recall al mga Council of Elders del Indigenous People con Musa como di ila IPMR. Y decidí hace con este el Council of Elders, después perde di ila confianza con Musa, después man miembro este na partido political del LDP, que es violación según na di ila policía. A mediado el año 2016, cuando ya se sale orden, el National Commission on Indigenous People Oficina Regional, que taman recall ya con Musa como el IPMR na Consejo Local. Yaman copy furnish con este el mencionado agencia na Consejo Local, donde tamanda la agencia na Consejo Local para implementar con el di ila orden. Ya tiene que implementar el vicealcalde César Iturralde con el orden, pero e cuestiona con este si Musa, hablando que hindi pa con él puede quitar na posición enseguida, siendo hindi pa final and executory el orden del NCIP, Oficina Regional. Ya llega pa na punto donde ya planta caso de abuse of authority si Musa con Iturralde, siendo a según con Musa, no hay na poder si Iturralde para kita con él como el IPMR na Consejo Local. Ya pasa cuantos días, ya cambia la decisión del NCIP Oficina Regional y tamandea también si la vira con Musa na de esta posición. No hay cosa que puede hacer si Iturralde si no sigue con el orden del NCIP y ya continúa cinta si Musa na supuesto. A mediante con el orden del NCIP, y insisti siyempre al mga Council of Elders del Indigenous People para kita kun Musa como di ila IPMR. Y eskuya sila con el di ila nuevo IPMR na persona di Tungko Hanapi. Y el tiene pa suceso un día na Consejo Local donde junto ya abuyakan da Hanapi y Musa na Consejo Local como un IPMR para atende con el regular sesión. Pero del mes de septiembre ya se sale otra vez decisión el NCIP donde finalmente ya taman recall con Musa como el IPMR. Por causa con este, do lo mismo ya queda como un roller coaster ride el quitada con Musa na Consejo Local. Por causa con este asunto, ya dale también mira el mga concejales que dividido el Consejo Local entre el dos grupo, el grupo del Colorado y grupo del Amarillo. So unfortunately for Councilor Musa, no quiere gat el mga IP representative que dila el IP leaders que dila IP representative queda parte del un political party. So por causa de este, they decided to recall Councilor Musa. Y this was affirmed by the office of the NCIP. Y as a consequence, el NCIP, through the request of the IP in the city of Zamboanga, ya pide que hace nuevo election, which was also granted by the NCIP. So in that election was Councilor Hanapi was duly elected and affirmed by NCIP and the DILG. Antes termina el año 2016, tiene pa uno incidente que pone otra vez na controversia con el Consejo Local y ya puede siempre cubrir con este LGBTI TV 11. Ya llega pa este hasta na national media. Taman cuento y yo por causa con el incidente donde envuelto el concejal del Distrito 1 Rodolfo Bayot y el bandera de Pilipinas. Mes de octubre, cuando de sobra rabia, ya puede guerrear si Bayot con el bandera del Pilipinas durante el regular sesión del Consejo Local. Ya resulta este después no hay permiti aquel tiempo el presiding officer, el vicealcalde César Iturralde kun Bayot, man cuento durante na diila sesión acerca del estado de seguridad del ciudad. Asegún con Iturralde, un sensitivo asunto este que hindi debe discutir na público, a ver para hindi man jeopardize con el seguridad del pueblo. Bandera. Puna na si Bandera. Ano yan ang gani mang kwento na Executive session. Hindi, intende ko sa executive session. Yes, na executive session niya gani sa mang kwento. Hindi aki. Na acepta ote el desisyon del consejo. Por causa con aquel incidente, ya queda debate entre el mga konsehales si cosa castigo debe impone contra con Bayot. Mayoría del mga konsehales del Team Colorado quiere que manda suspende con Bayot na su trabajo. Y dale según mira disrespeto si Bayot con el bandera del Pilipinas y violación según esta na ley del bandera del Pilipinas. Cuantos del mga konsehales y el vicealcalde Iturralde tamanda con Bayot man public apology. Pero mayoría quiere que impone disciplinary action contra kun Bayot siguiendo na house rules del Consejo Local. Después el largo discusión, mayoría del mga konsehales ella decidí para impone public censure contra kun Bayot. Un disciplinary action donde por medio de este y expresa fuerte disgusto el Consejo Local con la actuación de Bayot contra con el bandera del Pilipinas. Pero no pa man impone el Consejo Local con el public censure contra con Bayot, una y este pidi dispensación na público. Incando en frente con di sumaga uban konsehales cuando man public apology si Bayot durante el di la sesión. Cuantos del mga konsehales ella precura era previni con Bayot para incapa, pero ya insisti si Bayot. Pero mucho también ella admira con Bayot siendo hindi según todo oficial el despuesto para hace igual con el cosa ya hace si Bayot. Sorry, sorry. Love you. Mucho mga grande suceso na Konseho Lokal el ya puede cubrir al GBPI TV 11. Hindi lang este año, sino más que del mga pasaw año pa. Despuesto kami para continua cubrir na Konseho Lokal na otro año y na mga siguiente año. Para continua vosotros sale updated sobre el mga cosa taas el Konseho Lokal que puede afectar na interés del público o na mismo interés del mga konsehales. Para na year-end report na Laudel Konseho Lokal junto con Edward Borgoña y Mateo Suero. Marifi Tamayo. LB Supermarket. Shop at very affordable prices. RTW, school supplies, appliances, houseware, grocery items, wet market, homemade, food court with free parking area. So shop now at LB Supermarket. Prio pa, barato pa. LB Supermarket Realty Complex, located at right along Veterans Avenue Extension, Zamboanga City. Bigger, better, greater, your partner in success. LB Supermarket. LB Supermarket Tugbungan is now open to serve you. Come and visit the newest branch of LB Supermarket. From LB Supermarket, wishing you all a Merry, Merry Christmas. Este el de ustedes servidor, el congresista Manix Dalipe. Ta felicita, feliz Pascua y próspero año nuevo a todo. Debe kita acordar el significancia del celebración del Pascua, amo el nacimiento del diatun Señor Jesucristo. Ojalá reina canatun el amor na uno y otro. Otra vez, este de ustedes congresista Manix Dalipe, ta felicita con el pueblo de Zamboanga. From the bottom of my heart, Merry Christmas and Happy New Year to all. Cada día, lunes hasta sábado, te presenta con ustedes la radio y televisión, el programa de Ciudad de Zamboanga. Este Dateline Teleradio, taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista. Que hay día el discusión del día, la mga asunto que tiene hacer con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. Ako si Gido Pacaldo, taga Sitio Abra, Alang-Alang, Mandawi City. Sa unang panahon, nagkarap-karap akong pananaw. Unya, dili ko makakita og magbasa ko og news. Suway ko og tumar, pagkakaroon ng gamit ko og ivory, epektibo man. Salamat sa Dios nga nahayag akong pananaw, di na ko mogamit og eyeglass. Pagkakaroon ng gamit ko og ivory, salamat sa Dios nga nahayag akong pananaw. Daghang kaayong salamat sa ivory, naulian ang akong pananaw. Buenas, este es el congresista Celso Lobregat. Te felicitayo con todo con ustedes, un feliz Pascua y próspero Año Nuevo. Quiero alegre kita todo. Usang malipayo, ug maayong Pasko sa inyong tanan. And as they say in English, I wish you a very Merry Christmas from the bottom of my heart. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Sikamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani. For available and affordable food, Please support Baguio Gardening. A message from the Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula. El deseo y el rezo de Amun amo para un pacífico mundo. Un mundo de amor, donde está el mensaje del Niño Jesús para kanaton todo. Donde te reina el amor na diaton pamilya. Un mundo que no hay el guerra. Un mundo que no hay hambre y pobreza. Desde Kanamon Todo, aquí na GBPI TV 11 Y el Magic 95.5. Para con todo con ustedes en este sagrado tiempo de Pascua. ¡Feliz Pascua y muy próspero Año Nuevo! ¡Yay! Taki pa siyempre ustedes na diaton year-end 2016, un special broadcast del Dateline Zamboanga para el último día. Cuántos minutos o oras, minutos siya lang kita antes del termina año 2016. Como siyempre, yo si JB Francisco y junto conmigo de aton mga aktibo reporter del TV11, kana Marifi Tamayo, si Albert Luna y también si Crisel Almonia. Noel Runchador, kay tan runchada pa. Mil, buenas. Si Emil Tuban, mga vivientes de Zamboanga, Musel de Amon, quien taman kuanali, tamambira rundi na pueblo. Bert, kosal take dito con el de aton repaso desde el Consejo de Ciudad. Amo gani siya, tabla kita si naasunto dahil sangguniang panglungsod el Consejo Lokal, manada kanila el mga newsmakers Sí. del año, no, mga controversial, todo diferentes klase de controversia ta enfrenta sila, but el dito yung pregunta and then antes de entra el la storia gani el color, no. Tiene ka natin tamang kwento mga konseho lokal desde diferentes mga grupo taabla sila aura nueva el color adentro konseho lokal ke amo ta esperanza el mga vivientes itamenda kami na trabajo del media ta esperanza también el no hay más color sino el unido konseho lokal para el del bien y para puede servir el interés del de aton público. Na el reporter assign ali. Ta sinti ba tu kay tiene pa color ali ta reina este tiempo? Honestly, Jay, tas hindi pa yo. Although tabla sila, ay, unido na kami aquí. No hay mas aki colorado, no hay mas amarillo. Pero si talya tu pirmi tan, tan cover kanila, mira gato, kay Chene pagad syempre, dividido pa sila into two groups, the red group and the yellow group. Pero sabi tu Marie, ahora 2017, tiene que un grande historia que te esperanza ay sale allí na consejo. Oo, espera ustedes ese kay tiene li mga development que ay sucede que ay posible sale afectado el numbers. Numbers in terms of voto na mga asunto que tapasa ali. Pero yalo lang. Sabi kita, kay si Marie ay continua con ese vigila ali na Consejo de Ciudad. Pero este mga tiempo, sabi daw kita, el estado del frontera militar ali na Western Mindanao Command sobre el mga suceso que ocurrí alrededor del pueblo de Zamboanga. Sabi ustedes, porque pirmi estaba Westmincom, kay el Westmincom tagi kanato na pueblo de Zamboanga y el persona quien ta cubrí con el andanza del operación militar contra Abu Sayyaf y otros enemigos del gobierno, amoldeaton amigo si Albert Luna. El Western Mindanao o Surweste de Mindanao, donde lukaw el ciudad de Zamboanga, amo el uno de con todo progresao ciudad na entero Zamboanga Peninsula. Pero a mediante de este, ta continua siyempre kita enfrenta y afectao na mga amenaso y atrocidad ta causa el terrorista grupo Abu Sayyaf. Enero este año, ya queda alborotao el se llama all-out offensive del gobierno nacional contra el Abu Sayyaf. Después al mga amenaso de cortada de pescuezo con el diila mga cautivo. Del enero 16, el primer encuentro del militar contra Abu Sayyaf na Sulu, donde ya deja el militar con el más de 20 Abu Sayyaf herido na grupo del un Abu Sayyaf leader sininok sa pari. Del febrero este año, dos mga pescador, quien ta pesca lang na lamar del Basilan, el llevan kidnap el Abu Sayyaf, quien aquel tiempo ta pretende también como mga pescador y planta kanila fusil. Con el mga biktima aquel tiempo ya puede conocer como Kanda Romeo Rubio y Winnie Pandiag, asigun na militar, kaya demanda kanila 1 milyon de pesos para el di la librada, hasta gindaya lang na 50,000 el ransom, ilibra kanila del Febrero 20, mes de marzo. Manlolo Chinese businessman el que biktima de kidnapping na Lapuyan, Zamboanga del Sur. Mientras 10 Indonesia Nationals también, ella puede man kidnap el Abu Sayyaf alina Lamar del Sulu durante el declaración del all-out offensive. Montonadas también ma Abu Sayyaf el Tamurin encuentro contra el militar alina probinsya del Basilan y Sulu. Después estos empieza manharas hasta con el mga civilian na komunidad na records del Westmincom o Western Mindanao Command. 23 mga kidnap victims silang el mano del Abu Sayyaf este tiempo que uno ali si Ewald Horn, que biktima del kidnapping del Abu Sayyaf desde año 2014 pa. 5 na 23 mga kidnap victims amo también mga Pilipino. Asigun na portavoz del Western Mindanao Command, Major Pilumontan Iho, todo klase de manera para prevenir este klase de terrorismo el taase sila y hindi este descansa sin ayuda asigun del mismo komunidad. Ang tinitignan namin is what can we do more than yung ine-expect na fine-flex namin yung resources natin. Kasi there are two, kumbaga, large areas to be covered. For example, yung Navy natin. 'Di ba? Parati kayo nagtatanong, bakit hindi natin makover lahat? Bakit nagkakaroon pa ng kidnapping sa areas na 'yan, 'di ba? But we can assure you that with the resources we have, stretch out na 'yon. Talagang halos ang sundalo natin diyan, kung makikita nyo, no, hindi ko pwedeng ipakita how they do it, pero what I can assure you is that our soldiers in the area are doing more than what is expected from them. Talagang ini-stretch yan kasi alam naman namin kung anong dapat gawin eh. O kaya nga yung ibang sundalo natin hindi na magbe-break eh, no? Hindi también ta puede olvidar el zamboangueños con el mal experiencia ng mano del Moro National Liberation Front o MNLF, un rebelde grupo na liderato di Nur Misuari. Pero asigun na militar, tiene buen resulta el ahora peace mechanism del presidente Rodrigo Duterte entre el diferentes mga grupo aquí na Mindanao. Incluido aquí el ongoing peace negotiation entre el mga miyembro del CPP-NPA. If they want yung ganyan, we will confront them with a bigger stick, sabi nila, no? Pero if they want peace, wala naman taong may gusto ng gulo actually, lalo na sundalo kasi kami ang nauuna diyan. So, if they want peace, the soldiers also want peace the more. But if they are not, ibig sabihin, they are not considerate yun sa gusto nilang kapayapaan and yet they will do terroristic activities, then we will face them square off. Na di la record sa tiempo del presidente Duterte del Julio 1 hasta Disyembre 26. Total de 157 mga Abu Sayyaf el yamuri na di la operasyon. 39 kanila el arrestado como aquí na Zamboanga City. Y 41 el yaman surrender di la armas y promete cambia vida. Total de 14 también mga membros del Bangsamoro Islamic Freedom Fighters na Maguindanao el yamuri. 125 muerto na Lao del Maute Group na Lanao. Y 21 arrestado y 1 el surrenderer. Pero adentro de este mga numero, ya perde también 38 mga soldado na kampanya kontra terorismo. Iya deja 184 irido mga heroe. Asigun kuntan, hindi pa siyempre bastante al cosa sila ta pwede ase, pero prekura asigun sila man maximize di ilang mga resources para protehe el interes del mga sibilyan. Kapag kasama natin ang tao dyan, sandali lang yan. Kasi kahit saan magtago yung Abu Sayyaf dyan, basta nakialam na yung taong bayan, talagang may hit at may hit natin yan. Pero kahit gaano kadami ang sundalo dyan, basta tinago nyo yan dyan at ginusto nyo na magulo yung lugar ninyo, walang mangyayari dyan, maniwala kayo. Chene lang asigun 300 mga Abu Sayyaf kita prikura pa man recruit otro, pero asigun na militar, bien Pinoy sa di mga numero y movimiento. Donde debe intervenir el mga afectado sibilyan, hindi kun armas, sino na manera de hindi suporta con el Abu Sayyaf. Total de 30 mga batalyon del militar elaman kalayat aki na Mindanao este tiempo para pone atensyon con este mga problema de terrorismo. Durante el guerra contra Abu Sayyaf personalmente ya visita el presidente Rodrigo Duterte na syudad 5 beses para mira personalmente el sitwasyon del mga soldado. Emotional ya enfrenta con él el mga pamilya del muerto soldado ay na gymnasium del Western Mindanao Command donde él personalmente ya rindi con el mga familia su condolensya. Na palabra del presidente, hindi debe usa con el relihiyon na mamaltrabaho del mga grupo, siendo el relihiyon. Nunca ya tiene enseñanza de cortada de cabeza o matanza de un gente. Cada vez también tiene soldado herido durante el encuentro. Dayon ta dale tiempo si Presidente Duterte visita na mga ospital, donde ta ofrece ayuda financial. Ta dale cuantos tiempo para mankwento ita saluda pa. Indikasyon este, que mas ta subi el moral del mga soldado na pelea kontra enemigo. Ya alivia también el suporta del AFP ng mga soldado por medio el dalida del mga fusil, Kevlar helmet, beneficio, y sweldo. Lo mismo el dayon medical evacuation por medio del mga nuevo helicopters para prevenir el talyaman loss of blood que amo el antes sazon porque tamuri el mga soldado aquel tiempo. Ta-anticipa ahora el Western Mindanao Command. El tiene sila mga aumento pa mga batalyon del soldado este venedero año. Este para enfrentar con el mga insurgencia taas estos mga Abu Sayyaf y otros mga enemigo del gobierno. Junto con Mark Valenzuela, este si Albert Luna, Dateline Zamboanga. Sabi to Chris, amo gali se pwede kita habla kay makimpakemodo, apektao el Zamboanga City kay por causa, aki ka naton talye ba? Patel cosa donde ta sucede alrededor di aton, Sulu, Basilan. Conforme está el operación del militar contra Abu Sayyaf ta continua. Pero el cosa kita bonito uwi kay por causa aquí mientras el operación del militar afuera contra con esos, aquí también kanato na Zamboanga City, el di aton otoridad hindi ta descansa. Kay puerte el dila intelligence gathering at hasta ta legal punto kita pwede kanaton aresta el mga Abu Sayyaf. Chris. Sí, correcto ese no. Por causa gani kun ese, mas taked habla kita alert el ciudad de Zamboanga. Pero sabe tú, speaking of war, el guerra desde antes talia ese, bien manade kenya muri, bien manada mga civilian el kenya afecta. El cosa lang gayot ta habla kita taman taman capture or taman highlight gayot na storya di Albert Luna. Aquel tiempo talina Westmincom el mga pasyente, el mga soldado. El mismo presidente ya abahagayo di anda na syudad para alcanza kanila ayuda. Pwede kita habla kay el presidente tadalaga grande importansya kung el di aton soldado sila mismo pwede habla kay chinga sila high moral. So ese siguro el bonito el presidente tadalaga habla kita atensyon con el cosa siguro esfuerzo ta di aton mga soldado. Okay. On the part of Zamboanga City, tamira to as far as el di aton akal ba paka-concern about security. Bird eto tamira to koso pa maduraya kita as far as di aton paka-concern with our environment, with our community as far as el mga suseso ke okuri ka nato na kinasyudad. Sabi to, por causa na eksperyensya di aton de bomba or mga atake, pero abla kay el mga vivientes se maduraya acerca del vigilancia kita pidi el otoridad. Sabi to el palta lang gayod ki este tiempo necesita man address el di aton otoridad. Amo el pakila sila decore dali kun kan kun el di aton otoridad el informasyon kay cheni sila. Kay por causa araw taman kala diferentes klase de hotline kino pwede sila man memorize. Todo cellphone, todo mga gente cheni cellphone pero busca pa sila el cellphone number. Amo lang el yamadura kita, cheni kita coraje para ayuda con el otoridad para prevenir el mga terorismo pero amo lang necesita siguro man double time effort kita pakilaya for por fin tres numero lang ohala el 911 el man kuha niya también aquí na Zamboanga City. Queda operational. Queda operational. Okay. Mabisino, sabi ustedes, el Dateline Zamboanga, tabla palabra, hindi ta durmi. Hindi ta durmi kay por causa, maskin de noche, tiene kami runchador. El quien talli, ta entrar a mga kalye, si tiene algún mga noticia que puede pipina, for the following day, el puede reporta ka naton. Mari, tako dayo, yan interview to con Emil, tiene to ka suceso ablale kay tiene suceso parte Ayala. Sí. Na ya, kaya sakaya con el muerto. Habla daw con el policer. Pwede pa to asa para con el. Di ba? Sí, oo, di. Ang sindato ko J.O. Chenebes, nung pwede man to ibita atras agad tuliga na crime scene. Sí. Kung deli ka daw alya, el service del funeraria, takargaya con el muerto. Sí, oo. Na para pwede lang kat el sa ka video, ya pídele pabor si pwede para un rato el service del funeraria para pwede lang leman video para pwede le dali mira el actual ya sucede alya na, na lugar. Kaya sabi ustedes mabisinos, el otro el diferente lang kanamon kay aki a video. Oo, so los demás kay na radio pwede laman tu reporta kay Ablancina, but aki mas mejor si hacer tu sale video para el gente liga aga sabe kay ese kale suceso del noche. Pero sabi tu believe lang yung kunese barkada de aton. Kunese 3 in 1 el de su trabajo, driver, reporter, cameraman. Mabisinos, sabi kita desde con el runchador del pueblo si Commander Emil Tuban, el mga suceso que él ya recogí durante el tiempo que él está se runchada el noche na pueblo de Zamboanga. El suceso igualan como el tiempo, que sin descanso ta ocurrí. Por eso el GBPI TV11 no hay descanso ta anunciado na pueblo hasta de noche para llevarlan con ustedes el fresco mga noticia legal aga. El campaña del mga pulis contra el droga prohibido y el arresto del mga suspechao, aksidente vehicular que ta costa el vida del mga biktima y el mga tragedia que ta sucede alrededor del pueblo. Desde cinta como presidente si Rodrigo Duterte, ya principial fuerte campaña del pulis kontra con el mga drug pushers y users ng mga barangay in the ila area of responsibilities. Aki na Police Station 6 na Tetuan, ya pwede kita sige cuantos mga operasyon di ila durante el tiempo taman o plantokhang sila hasta nalayag-layag. Donde el mga pulisya cambia ana el di ila mga sapatos, iya usa rubber boots para pwede travesa na agua para pwede lang lista con el mga nombre del mga gente na lugar. Ya conduci tamen sila cuantos mga bypass operation. Itsene ng mga suspetsaw armaw. Iya imbestiga nila. Por eso tiene que pwede sila tira con estos iya muri. Del Julio 26 de este año, aquí na Barangay Tugbungan, Alina Latero Drive. Ya tiene un shootout donde ya muri este 27 años suspechado. Después se le mantirahan contra con el mga pulis na lugar tal al 38 calibre revolver y el droga prohibido. Del agosto fecha 5 de este año, Alina Barangay Mampang, ya muri este persona después ele investi na pulis durante el bypass operation. Policía puede recubrir con el un 38 calibre revolver y el mga droga prohibido. Y el más reciente, del nobyembre 8, mga alas 2 del madrugada. Ya muri este si Mike Mualam, kanya ele manda kuy bibo con el mga pulis alina Arena Blanco. El más grande cuida del tropa, alina Tugbungan, del vísperas del Fiesta Pilar del octubre 11. Ya puede sila kumpiska con el más o menos de 1 kilo de aligaw marihuana y con el sospechao. El mga marihuana sa pa daw alina hulo, ita imbialang kolele na lansa para aquí na syudad. Del nobyembre 9 alina Police Station 7 na Santa Maria. Ya pwede sila aresta con el un persona y kumpiska con el más de 2 milyon valor de sospecho shabu durante el bypass operation alina Ortega Tetuan. El Regional Director Police Chief Superintendent Billy Beltran y el City Director Police Senior Superintendent Luisito Magnaye. Ya anda na Police Station 7 para mira con el suspechao y el mga kumpiska o droga. El aksidente vehicular amol mas mucho que tapo de kita mira si tali kita na camino, especialmente si de noche, por causa kay hindi sila tandalihan lugar. Itsene de estos mga driver, tomaw o baho na impluensya de tomada. Del Disyembre 9, un 24 años persona ele muri. Ele man ipit na un 18-wheeler truck alina Governor Cummins mga launa del madrugada. Na investigasyon del pulis, el biktima tamunta na su motorsiklo, ibing corre. Yaman bangga ele con el tanker de gasolina, iabula ele pa abajo del rueda del trailer. Amol causa del su enseguida muerte. El más reciente incidente de accidente vehicular del diciembre 23, mga 1:30 del madrugada, alina intersection del Santa Cruz, un tricycle ng bangga kontra con el truck ta karga mga semento. El un 23 años estudiante le muri on the spot, después el rueda del truck ya pasa encima na su cabeza. Así con el investigador, el mga biktima sale na un video okay bar, alina giwan, ipabulbida era sila alina Suterville, pero eso se del incidente. ¿Cuántos mga incidente de tiro ya puede kita cubrir alina centro del ciudad del noviembre 13 de este año? Mga alas 4 pasada del tarde, tiene quien ya tira con este un mujer alina Tomás Claudio. Ele anda visita con la de su marido na City Jail y para montar era na van para volver na recodo. Tiene un persona tira con él en la cabeza, amol causa de su muerte. Otro incidente de tiro alina Veterans Avenue del noviembre 13, donde el víctima, un jovencito residente de Baliwasan, ya tira con él uno del dos mga sospechado, tamunta na un motorciclo y escapa después del incidente. Como quien ta hace lunsada todo el noche, yo te aseguro que él continúa este trabajo na siguiente año por el amor del servicio público. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Thank you so much, Kevertu. Sabi to Chris, el di mio cosa rin yo puede habla sangrino. Diba? Bibi to, this your report. Sangrino, vehicular accident, ya tira, o sa pa otro. Yan shabu, ya lansya, na Kevertu, sangrino. Quiere decir gali, el noche, mientras ta dormi kita, tiene mga suceso, pero sangrino mayoría, di ba? Sí, Sí, correcto. Sabi to el mga report di Emil Tuban, tadal mira el reality kita pasa na ciudad de Zamboanga. So debe gayot abla kita. Maskin hora del noche debe kita, cada pamilya siguro debe esta alerta o vigilante. Kay be manadat cosa puede pasa mga mal actividad taliaga durante el noche. Okay, mga bisino, sabi ustedes, ojalá, el di mío lang, no? El cosa kami presenta mga repaso na diferentes mga beat que ta cubri al de aton mga reporter, ya puede con vosotros darle idea que ansinal andanza del 2016. Ahora, taki conmigo al mga reporter, as journalist, cosa ustedes experiencia lang, aquel tabla kita unforgettable on your part during the 2016 trabajo as reporter covering el beat dito you, Crisel. Yo siguro na regional offices, tsanebes hindi kita ta evita, taman late kita lega, tsanebes el habla kita, el con quien kita debe man interview na maya. So siguro amo akang mga kwantos problema taman encounter kami. Pero sabi tu, so far yaman enjoy yo the whole year junto con el regional offices. Sabi tu, el region pwede yo habla el mga regional director, mga employees, very cooperative gad sila, taman cooperate ka namon sila mga activities. Y todo mga details que necesita kami, taligad sila para dale pirmi conmigo. Albert. Yo ta pensa yo like unforgettable moment estos mga operasyon del one time big time operations, no? Bien otro klase kayo, no? Like el feeling na to a point na el mismo reporter ta pone el vida como alang-alang por na causa peligro. na peligro. Por causa con este mga armas del mga suspechao, tali na di la posesyon, el mga shabu, tali, no? El peligro del trabajo di amon como una journalist aquí na Zamboanga City. Pero kita habla que hindi fácil el cosa kami taas eh. Marie, unforgettable coverage del 2016. Siguro na di mio beat dol nuay man yung pasa ka tormento jay no kay el mga official di aton todo man tambien approachable basta man set lang to kanila schedule. Sí. Basta hindi lang sila busy chani sila meeting ang sina tapo lang tum kanila atraka pero siguro el cosa lang yung tapo de acorda kay Chenebes kanaton kasi na journalist very crucial el ora. Ora. Si, akal ba Chenebes talya to na area no ay pa el official, kere to sale kay kun ambre to nung pwede to sale, kay baka any moment legal official Si. or kere to akal tabla sila call of nature, Si. kere to Mia example nung pwede to sale. So esa lang pati tiyan na lang un este año lang tiyan na lang un experience akel Heroes Welcome ya dali el City Government kun silver medalist Heidi Lynn Diaz akal ligaya el na City Hall. Todo ya kami ta prepara para man interview ya rin po kanamon el ken el security ken tabi siya that time kun Heidi Lynn Heidi Diaz. Lynn. Pero so far nuay man. Pero at least an enjoy syempre Jay mas ginan sidal pasada. Okay. So, takya kita, pakabada kat kita kung di aton abla pa sila year end 2016, sa kayo el mensahe de ustedes na un palabra lang. Crisel, Siguro iyo change. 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 Okay. Albert. Positive. Positive. Si Marie. Contentment. Contentment. Mabisino, sabi ustedes, yo por mi parte tengo dos para con ustedes. Importante, número uno, el seguridad, safety while going out to gather news. Second, salud, health. Kay tormentos si por ejemplo, salud amo el problema, no? So ese lang, safety pati de ustedes salud, amo el importante que debe pone prioridad na siguiente año. Kay tabla sila, que modo kami dale noticia si kami mismo el problema. 'Di ba? Kanamon al problema, tormentos eh. Pati thank you so much con el mga pamilya de ila, del mga staff que tiene el TV11. Di amon, mga supporters. Thank you so much. Kay por causa ya continua ustedes, dale el acompañerismo dentro del un año broadcast del Dateline Zamboanga. Tamire, hasta aquí lang kakita, no? Oo. Mabisinos, por parte del entero fuerza del News Production and Technical Department del GBPI TV 11 Dateline Zamboanga, yo si JB Francisco te rinde miles de gracias por vuestra atención y ojalá el continuo de ustedes soporta con el newscast todo noche y el replay de ese todo el llegar madrugada. Thank you so much. Happy New Year con todo con ustedes. Happy New Year. Happy New Year. Woo! Ay! Okay. Yay! Alboroto agad sila! Yay! Silent mic. Shy type! Mas huyain daw ang mga adelante, ang frontline, huyain. Ano talyeras? Last and lagi, Ras. Cancel ang kore-kore si Russell. Happy New Year! Alay kita. Switch man! Super!